À la mort de Massinissa au début de l'année 148 avant JC, le royaume de Numidie fut partagé entre les trois héritiers légitimes. Micipsa, l'aîné, devint chef de l'administration, Gulussa resta chef des armées et Mastanabal, le plus jeune, obtint la justice. Ce dernier avait la réputation d'être érudit en lettres grecques et en droit. Mastanabal et Gulussa n'eurent pas une aussi longue carrière politique que Micipsa. Nous ignorons la date de leur mort et la fin du collège triumviral, mais tous deux devaient avoir déjà disparu en 139 avant JC, mort de maladie selon Salluste lorsque fut gravé à Tuga actuelle d'Ugu à la dédicace d'un temple dédié à Massinissa, élevé par les habitants de la ville. Cette dédicace ne mentionne que le nom de Micipsa, c'est la seule inscription bilingue. Libique punique datée avec certitude qui nous soit parvenue. On observe de même l'omission de Mastanabal dans l'inscription de Carthago Nova Carthagène en Espagne, qui énumère pourtant les ancêtres de Juba II jusqu'à Massinissa. Pour Végie Mateus, pareille omission pourrait être intentionnelle et tiendrait alors au fait que ce roi n'a pas exercé pouvoir en jouissant des mêmes prérogatives que les autres membres de la dynastie. Le nom de Mastanabal ne figure sur aucune des inscriptions de Délos. Cependant, la mention de Gulussa et la disposition particulière des textes semblent indiquer que ces dédicaces gravées sur des plaques de marbre blanc formant le devant d'un grand piédestal, faisaient partie probablement d'un monument dédié au roi Massinissa et au prince de Numidie. Les rares données biographiques connues sur Mastanabal proviennent de l'historiographie antique ou de l'épigraphie. Nous ne connaissons aucune monnaie attribuée à Mastanabal. 3 documents épigraphiques mentionnent Mastanabal, une stèle punique du sanctuaire d'El-Ofra, une inscription rhodienne et un catalogue panathénaïque. La stèle punique d'El-Ofra, datée de l'année du décès de Massinissa, contient une inscription qui cite les 3 frères rois, Mixan, Gulusan et Mastanaba. Cette inscription ne fait apparaître aucune différence entre les 3 frères si ce n'est l'ordre de naissance. L'inscription de Rhodes est gravée sur une base de marbre rectangulaire. Socle probable d'une statue élevée par les Rhodiens en l'honneur du roi Yontsal II. Ce document présente le stemma d'une grande partie de la famille royale numide sur lequel figure Mastanabal. Ces 2 inscriptions prouvent que Mastanabal fut bien roi dans son pays, reconnu hors de ses frontières, en Méditerranée orientale, bien avant qu'il ait reçu l'attribut de roi. Il avait déjà gagné la reconnaissance de l'étranger. Celle-ci est attestée avec éclat par l'inscription relevée par Pessonnel qui consacre sa victoire aux grandes Panathénées dans la prestigieuse discipline des jeux équestres d'attelage à 2 poulains, comme en témoigne la restitution à l'hippodrome dans l'épreuve qui a eu lieu, le premier de tous à la course des poulains attelés par 2 Mastamba, fils du roi Mazanassa. Cette épreuve festive, organisée tous les 4 ans par les Athéniens en l'honneur d'Athéna, était des plus prestigieuses. Des personnages du plus haut rang y participaient. Mastanabal eut au moins 2 fils restés célèbres, Jugurtha et Goda. On peut penser que c'est sans doute de son père naturel Mastanabal que le jeune Jugurtha tient les traits décrits par Salluste. Dès sa jeunesse, Jugurtha, fort beau, surtout doux et d'une vigoureuse intelligence, ne se laissait pas corrompre par le luxe et la mollesse, mais suivant l'habitude numide, il montait à cheval, lançait le trait, luttait à la course avec les jeunes gens de son âge, et l'emportant sur tous, leur resta pourtant cher à tous. Le deuxième fils Goda fut de santé fragile, de naissance sans doute légitime. Il ne fut désigné par Micipsa que comme héritier en seconde ligne.